Isaiah a lian 37. Sennacherib kiang panin Judah kisuaktasak. Kumpi Hezekiah in a zak ciangin dahin ama puante balkek a, Topa inn sungah a pai hi. Tua ciangin amah in inn sung saipa Eliakim, lai-atpa Shebna le siampi khangham teng dahna limin puanhampi silh kawmin Amoz tapa kamsangpa Isaiah kiangah a sawl hi. Amaute in Isaiah kiangah, Hezekiah in, "Tuni pen lungkham ni, taingah ni, mindai ni ahi hi. Naungek a suah hun tung napi-in a hingkhia zo lo nupi tawh i kibang hi. A nungta Pasian a zahko dingin ama topa, Assyria kumpipa in a sawl a ulianpa thugente Topa na Pasian in za henla, tua bang thu a gente gimpia ta hen. Tua ahih ciangin a om lai i mite adingin thu ngen in," ci hi, ci-in a gen uh hi. Kumpi Hezekiah nasemte Isaiah kiangah a tun uh ciangin Isaiah in amaute tungah, "Na topa uh kiangah, Topa in hih bangin ci hi: Assyria kumpipa nasemte in keimah a hong simmawhna na zaksa uh thute hangin lau kei un. En un, amah in kamleng 10 za-in ama gamah a ciahkik nading lungsim ka guan ding a, ama gam sungah namsau tawh amah kituksak ding hi, ci-in gen un," a ci hi. Tua ciangin a ulianpa ciahkik a, Assyria kumpipa in Libnah khua a simna ah a va pai hi. Bang hang hiam cihleh kumpipa in Lakhis khua a nusiat khitna thu za zo ahih manin tua lai a va zuan pah ahi hi. Tu-in Ethiopia kumpi Tirhakah in Assyria gam a sim dingin Egypt galkap honpi tawh a hong kuanna thu Assyria mite in a za uh hi. Hih thu a zak ciangin Assyria kumpipa in Hezekiah kiangah kamtaite sawl a, Judah kumpi Hezekiah kiangah hih bangin gen un: "Assyria kumpipa khut sungah Jerusalem kipia lo ding hi," ci-a thu hong ciam na suan na Pasian khemsa in om kei in. En in, Assyria kumpite in gam khempeuh ah a bawlna, a suksiat mangkhitna na za zo hi. Nang hong kisuaktasak tuan ding ahi hiam? Ka pu ka pate un a suksiat minamte, Gozan minam, Haran minam, Rezeph minamte le Telassar khua-a om Eden mite pen amau pasiante in honkhia zo ahi hiam? Hamath kumpipa, Arpad kumpipa, Sepharvaim khuapi kumpipa, Hena kumpipa ahih kei leh Ivvah kumpipate koi-ah om ahi hiam? Va ci un, ci-in a gen hi. Hezekiah in kamtaite tung panin a laipuak uh sangin a lai a sim hi. Topa inn ah Hezekiah paito-in Topa mai-ah a lai a zalh hi. Hezekiah in Topa tungah thu ngenin, "Vanglian Topa, Israel-te Pasian, cherubte tunga a tupa aw, nangmah bek leitung kumpi gam khempeuhte Pasian na hi hi. Nangmah in vantung le leitung na bawl khin hi. Topa aw, na bil hong ngat inla hong za in. Topa aw, na mit hak inla hong mu in. Sennacherib in a nungta Pasian a zahkona hong khak hih thute khempeuh za in. Topa aw, Assyria kumpite in mi khempeuh le a gam khempeuh susia mang khin taktak a, amaute pasiante pen meikhuk sungah paihsak khin hi. Bang hang hiam cihleh tuate pen Pasian hi loin mite khut tawh a kibawl sing le suangte ahi uh hi. Tua ahih ciangin tuate kisusia hi. Tua ahih ciangin Topa kote Pasian aw, nang bek Topa na hihna thu leitung kumpi gam khempeuh in a theih nadingin Tu-in ama khut sung panin kote hong honkhia in, a ci hi. Tua ciangin Amoz tapa Isaiah in Hezekiah tungah thu puak a, Israel-te Pasian, Topa in hih bangin ci hi: Nang in Assyria kumpipa Sennacherib tawh kisai thu kei kiangah thu hong ngen khin na hih ciangin, amah tawh kisai-in Topa thugen hih bang ahi hi: Sennacherib aw, Jerusalem mite in nang hong simmawhin hong zahko uh hi. Jerusalem mite in na nungah a lu hong peisan lel uh hi. Nang in kua zahko in kua a simmawh na hi hiam? Nang in kua tungah na aw sangsakin kiphasak na hi hiam? Israel-te siangthopa kei tungah a hong tuaci na hi hi. Nangmah in na nasempa zangin Topa na zahko a, Lebanon mual dong pek mualsangte tungah ka leng tampite tawh ka pai khin hi. Tamtaksing a sang pente, taksing hoih pente ka phuk khin hi. A sang pen mun, tulak a thuk penna munah ka pai khin hi. Tuikhuk to-in tui ka dawn a, Egypt lui tuite khempeuh ka galkapte khenuai tawh ka keusak hi, na ci hi. Sawtpek a kipan ka ngaihsutsa ahih lamtak za ngei nai lo na hi hiam? Nang in khuapi muanhuaite susia gawpin ninbu lomtang na suaksak nading, a sunga teng mite a thahatna uh bei-in lungkia-in a om mawk nading, amaute pen lo lai-a om kungnote le lopa ngekte, innkhum zangah a po, a khan khit ma-in a keutum lopate tawh a kibat nading, tu-in ka tunsak ding thute pen tanglai pek panin ka ngaihsutsa thu ahi hi. Na omna mun, na vaksuk, na vaktohna le keima tungah na hehna ka thei hi. Keima tungah nang hehin na kiphasakna thu, keima tungah a thu hong tung ahih manin, na nakah sikkawi bulhin na kamah kamkaih hong bulhin, nong kuanna lampi lam mahah nang kong ciahkiksak ding hi, ci hi. Nang Hezekiah adingin hih in lim hong hi ding hi. Tukumin an lipote na ne ding uh a, a kum nihna ciangin tua bangmahin a pote na ne leuleu ding uh hi. A kum thumna ciangin khaituhin an na la ding uh a, lenggui suanin a gah na ne ding uh hi. Tua ciangin Judah minam sung panin a suakta lai mite in singkung bangin zung khasuk kikin gah na gahto kik ding uh hi. Bang hang hiam cihleh a om laite Jerusalem pan ahi zongin, a suakta teng Zion mual panin ahi zongin paikhia ding uh hi. Vanglian Topa deihluatna in hih thu hong tungsak ding hi. Tua ahih ciangin Assyria kumpipa tawh kisai-in Topa in hih bangin ci hi: Hih khuapi sungah amah hong pai lo ding a, thaltang zong lawn lo ding hi. Lum tawh hong pai lo ding a, galsim nading panmun zong hong bawl lo ding hi. Hong kuanna lampi mahah amah ciahkik ding a, hih khuapi sungah hong pai lo ding hi, Topa in ci hi. Bang hang hiam cihleh keimah le ka nasempa David ka khualna in hih khuapi a suahtak nadingin ka hu ding hi, a ci hi. Tua ciangin Topa vantungmi kuankhia in Assyria mite giahphualah mihing 185000 a that hi. Zingsangin mite a thawh ciangin hihte khempeuh misi luang bekbek na hi hi. Tua ciangin Assyria kumpipa Sennacherib taikhia a, a inn ah ciahin Nineveh khua-ah a teng hi. Amah in ama pasian Nisrok inn ah bia-in a om laitakin ama tate Adrammelek le Sharezer in namsau tawh amah that uh a, Ararat gamah a tai uh hi. Tua ciangin a tapa Esar Haddon in ama tangin a uk hi.